Dwi wedi bod yn lais cryf a chlir dros bobl Arfon dros y 5 mlynedd dwytha yma. Mae iechyd yn bwysig i ni gyd, a dwi am weld yr gwasanaethau rhagorol sydd gynnon ni yn lleol yn cael ei datblygu ymhellach. Ac yn rhan o'r gwaith yna, dwi eisiau cario ymlaen efo'r gwaith o gael ysgol feddygol lawn i Fangor, fel bod ni'n hyfforddi doctoriaid y dyfodol yma yn yr ardal. Mae angen cartrefi addas i deuluoedd yma yn Arfon. Mae yna ormod o'r stoc tai lleol yn diflannu ac mae yna ormod o ail gartrefi. Mae gan Blaid Cymru set o bolisia cadarn i fynd i'r afal ar broblem yma, a dwi eisiau gweld gweithredu ar y polisia yna fel bod teuluoedd yn cael chwarae teg yn yr ardal yma. Dwi wedi bod yn gweithio'n agos efo cyflogwyr lleol a busnesau yn ystod y cyfnod Covid. Busnesau bach ydy asgwrn cefn yr economi yma yn Arfon, a mae rhaid i ni cynnal nhw yn llawn. Mae wedi bod yn fraint cael cynrychioli yr ardal lle ges i fy magu, a hoffwn ni gario ymlaen efo'r gwaith yna. Mae gen i'r profiad ac mae gen i'r angerdd hefyd dros fy nghymuned, dros gymunedau yr ardal yma a dros fy ngwlad. Felly gobeithio ga'ch pleidlais chi ym mis Mai.